Day to you. Go long. Ay, padikit. Lala. Ayaw sa'yo padikit. Sa kilid, sa kilid. Pakilid na ka ha. Babaw. Ay, lagi. Babaw, sige. Ayaw idikit ang kuwan. Di ka balo si Kuya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa Dondon. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you, Papa. Okay, happy birthday daw, happy birthday. Kasi nga nagsugati. O, di namday kaan pa sa mag-blow pa man siya. Ay, sa love, later na love. Sige, wait. Wish Good anay. health, family good health. And More. Blessing, more blessing birthdays. birthday thing. Yay! Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Kisa nga to you. Happy birthday. birthday. Happy birthday. Happy birthday, honey ko. Grabe ang cake. Arang daghana. Duha naman nun kamok ang cake. Sina? Happy birthday. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Nangayabog na. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa. Muna mong kinilaw. Yeah! Enough na. Okay, pray. Kinsay mag-pray. Oh. Huyop ka, Jay? Oh, sige, huyop daw sila. Sige, huyop na guys. Chance maghuyop. Uy, gamay naman lang ni. Na. Sige, puli-puli. Pilo-pilo. Oh, wish ni mo ka, Papa. Lord, kay Papa's birthday, Lord. Good health kay Papa's birthday, Lord. Good health sa mga family, Lord. Madato may sunod. Sana all madato mete. Magdilang angil ka, Gigi Lab. Salamat na, Lord. Huwag sa pangilantan, Lord. Hama ka nagingon. Si Papa tanaw. I wish ni mo. I wish si Papa, Tala. I see Papa good work. Oh, mga very good. Ano nga bata ka, Briart ba? Pod. Tala, Papa. Luoy kayo si Papa. Nga naman. Sige, trabaho. Oh. Sige, katod sa mo, Okay ka po. Dugay po ka mga mata. Natin po si Papa Mag-unsa. Saman. mag-teach ako sa balay. Tutor. Salamat, Papa. Thank you, Lord. Happy birthday. Amen. And Father, Son, Spirit. Say, happy birthday. Si Gigi na po. Gigi. Go. Ablo. Okay, si Kuya na po. Wish na po ni Kuya. Wish na po ni. Wish me luck. Posporo. Gamay lagi. Napay ka papadaghan. Happy birthday, Papa. Yun yung mga duha nagkauna. Happy birthday, Papa. Grabe ka, Papa. Uy. Happy birthday. Happy birthday. Sige, wish. Ikaw na po mag-wish, Kuya. Isalang na po ka, Kuya. Wala man. Good boy. Luoy kayo si Papa. Sana Papa, all na luoy kayo, to us. Papa. Okay, Kuya. Go, Kuya EJ. Sina. Oh, saan ni Papa? I wish, Papa. No. Name tutor. Long life. Papa long life. Be healthy. Nago kang bisang. Sabaan man ka na kailangan si Kuya na lang. And, Papa. Helping me. Ayun, sa pa. Anong sa pa? Yung mga Ano sa naman eh? school activities. Ay, buhok. Apod ko buhok. Pagwapo na susal. Magwapo day. Ablo. Happy birthday, Papa Dondon. Ano daw yung Oh, si ate na po.